Mahāsaṅghavariko antarāyiko devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pabbajitagāthānaṃ dibbamanāgataṃ, jaṇhātīti visaṅkhorā, disesa pāṇākirami sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittantaṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ pādako hesi, mā maṃ hesi dvipādako, mā maṃ catuppado hesi, mā maṃ hesi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā keci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sariṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Gaṇasuttaṃ dasitaṃ. Gaṇasuttaṃ āroccatāya no rakkhatu. Gaṇasuttaṃ maṅgalattāya no rakkhatu. Gaṇasuttaṃ antarāyavinodatāya no rakkhatu. Pūreṇaṃ bodhisampadaṃ nibbānavamodanayojanam, yena saṃvijjatā rakkhaṃ mahāsatthā vanesaraṃ. Cirasaṃvāyanapi neva sakkacittu kayituṃ, sammapandati akhantaṃ parittaṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tejasā guttā viharemu devataṃ. Ye brahmamāgū varasāgare sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tejasā guttā viharemu rate. Ye brāhmaṇā vedagū sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Morasuttaṃ āroccatāya no rakkhatu. Morasuttaṃ antarāyavinodanattāya no rakkhatu. Pūreṇaṃ bodhisampadaṃ nibbānavadajātiyaṃ, yassa tejena tāvake samāsatthaṃ ūhacci. Therassa sāriputtassa lokanāthena pālitaṃ, gabbhaseyyaṃ tesaṃ parittaṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo sessaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttamaṃ. Āvajjetvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda pakkāma. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito, vajjenti soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Saccena me samo natthi, esā me saccapāramī. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mettasuttaṃ āroccatāya no rakkhatu. Vetaduttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu, vetaduttaṃ antarāyavināsanatthāya no rakkhatu. Kiliso dhammo kilesassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo, ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakkatūpanissayo. Pakkatūpanissayo kilesānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Tīṇi. No kiliso dhammo no kilesassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo, ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakkatūpanissayo. Pakkatūpanissayo sattā upanissāya ṭhānanteti. Ānaṃ sabbeti diṭṭhigaṇādikhīlaṃ paññaṃ rāgaṃ dosaṃ mohaṃ mānaṃ diṭṭhiṃ paṭṭhānaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ senāsanaṃ upanissāya ṭhānanteti. Paṅkaṃ bhinnanti sattā senāsanaṃ pattāya phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. No kiliso dhammo kilesassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo, ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakkatūpanissayo. Pakkatūpanissayo sattā upanissāya mānaṃ sabbeti diṭṭhigaṇādikhīlaṃ senāsanaṃ upanissāya ṭhānanteti. Saṅghaṃ bhinnanti sattā senāsanaṃ kilesānaṃ upanissayapaccayena paccayo. No kiliso dhammo kilesassa no kilesassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo, ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakkatūpanissayo. Pakkatūpanissayo sattā upanissāya mānaṃ sabbeti diṭṭhigaṇādikhīlaṃ senāsanaṃ upanissāya ṭhānanteti. Saṅghaṃ bhinnanti sattā senāsanaṃ kilesānaṃ saṃyojagānañca gaṇanānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Kiliso ca no kiliso ca dhammo kilesassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. No kiliso dhammo no kilesassa dhammassa purejātapaccayena paccayo, ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ, ārammaṇapurejātaṃ. Sukho vatthu nissaggo domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, vatthupurejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa vatthu no kilesānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. No kiliso dhammo kilesassa dhammassa purejātapaccayena paccayo, ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ, ārammaṇapurejātaṃ. Sukho vatthu assādeti abhiññānanti. Taṃ ārabbha rāgo domanassaṃ uppajjati. Vatthupurejātaṃ vatthu kilesānaṃ purejātapaccayena paccayo. No kiliso dhammo kilesassa ca no kilesassa ca dhammassa purejātapaccayena paccayo, ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ, ārammaṇapurejātaṃ. Sukho vatthu assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha kilesā ca saṃyojagā ca khandhā uppajjanti. Vatthupurejātaṃ vatthu kilesānaṃ saṃyojagānañca khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kiliso dhammo no kilesassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. No kiliso dhammo no kilesassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Kiliso ca no kiliso ca dhammo no kilesassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo, Ādevanapaccayenā paccayo na vā nokilito dhammo nokilitassa dhammassa kammapaccayenā paccayo. Sā jātā nanikkhamitā, sā jātā nokilesāsayā. Saṃyodakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayenā paccayo. Paṭisallānikaṇe nanikkhamikā nokilesā cetanā. Vipākānaṃ khandhānaṃ ghataṭṭhassa rūpānaṃ kammapaccayenā paccayo. Nokilito dhammo kilitassa dhammassa kammapaccayenā paccayo. Nokilesā cetanā kilesānaṃ kammapaccayenā paccayo. Nokilito dhammo kilitassa ca nokilitassa ca dhammassa kammapaccayenā paccayo. Nokilesā cetanā saṃyodakānaṃ khandhānaṃ kilesānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayenā paccayo. Nokilito dhammo nokilitassa dhammassa vipākapaccayenā paccayo. Āhārapaccayenā paccayo tīṇi, indriyapaccayenā paccayo tīṇi, jhānapaccayenā paccayo tīṇi, maggapaccayenā paccayo nava, saṃyuttapaccayena paccayo nava. Kilito dhammo nokilitassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ nokilito dhammo nokilitassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ nokilito dhammo kilitassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vatthu kilesānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Nokilito dhammo kilitassa ca nokilitassa ca dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vatthu kilesānaṃ saṃyodakānañca khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Kilito ca nokilito ca dhammo nokilitassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Kilito ca nokilito ca dhammo nokilitassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ kilito dhammo kilitassa dhammassa atthipaccayena paccayo ekaṃ. Kilito dhammo nokilitassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ kilito dhammo kilitassa ca nokilitassa ca dhammassa atthipaccayena paccayo. Nokilito dhammo nokilitassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ nokilito dhammo kilitassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ nokilito dhammo kilitassa ca nokilitassa ca dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ kilito ca nokilito ca dhammo kilitassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajāto lobho ca saṃyodakā ca khandhā moho ca diṭṭhiyā thīnassa uddhaccassa ca ahirikassa anottapassa ca atthipaccayena paccayo. Sahajāto lobho ca vatthu ca moho ca diṭṭhiyā thīnassa uddhaccassa ahirikassa anottapassa atthipaccayena paccayo. Kilito ca nokilito ca dhammo nokilitassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ sahajāto nokilito eko khaṇo ca kilesā ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ စိတ္တသော ဒါနနင်္သာ ရူပါနံ အတ္ထိ ပစ္စေန ပစ္စယော သိက္ခဏာ သာမဇာတာ ကိလေသာသမမုတ္တာ သာ စိတ္တသော ဒါနံ ရူပါနံ အတ္ထိ ပစ္စေန ပစ္စယော အဇာတာ ကိလေသာသ ဝတ္ထုသာ နော ကိလေသာနံ ခန္ဓာ အတ္ထိ ပစ္စေန ပစ္စယော အဇာတာ ကိလေသာသ သံယောဇကာသ ခန္ဓာသာ ပုရိသတဿ ဣမဿ ကာယဿ အတ္ထိ ပစ္စေန ပစ္စယော ပစ္ဆာဇာတာ ကိလေသာသ သံယောဇကာသ ခဗ္ဗလိက္ခရော အာဟာရောသာ ဣမဿ ကာယဿ အတ္ထိ ပစ္စေန ပစ္စယော ပစ္ဆာဇာတာ ကိလေသာသ သံယောဇကာသ ခန္ဓာ ရူပဇီဝိတိန္ဒြိယံ သံဃတရူပနံ အတ္ထိ ပစ္စေန ပစ္စယော ကိလေသောသာ နော ကိလေသောသ ဓမ္မာ ကိလေသဿသာ နော ကိလေသဿသ ဓမ္မဿ အတ္ထိ ပစ္စေန ပစ္စယော သဟဇာတံ ပစ္ဆာဇာတံ သဟဇာတံ နော ကိလေသော ဧကော ခန္ဓောသာ လောဘောသာ ဒိဋ္ဌာနံ ခန္ဓာနံ စိတ္တသမုဋ္ဌာနနင်္သာ ရူပါနံ မောဟဿသာ ဒိဋ္ဌိယာ ဋိဏဿ ဥဒ္ဒစ္စဿ အဟိရိကဿ အနုတ္တပဿ အတ္ထိ ပစ္စေန ပစ္စယော ဒွေခန္ဓာသာ သဟဇာတော လောဘောသာ ဝတ္ထုသာ မောဟဿ ဒိဋ္ဌိယာ ဋိဏဿ ဥဒ္ဒစ္စဿ အဟိရိကဿ အနုတ္တပဿ သံယောဇကာနင်္သာ ခန္ဓာနံ အတ္ထိ ပစ္စေ နတ္ထိ ပစ္စေန ပစ္စယော ဝိဂတပစ္စေန ပစ္စယော အဝိဂတပစ္စေန ပစ္စယော ဟေတုယာ စတ္တာရိ အာရမ္မဏေန ဝါ အဓိပတိယာ န ဝါ အနန္တရေန ဝါ သမနန္တရေန ဝါ သဟဇာတေ အညမညေန ဝါ အနိစ္စေန ဝါ အဥပ္ပဇ္ဇေန ဝါ ဝိပါကေ ဧကံ အာဟာရေ ဒိဋ္ဌိ ဣန္ဒြိယေ ဒိဋ္ဌိ ဈာနေ ဒိဋ္ဌိ မဂ္ဂေန ဝါ သမယုတ္တေန ဝါ ဝိပယုတ္တေ ကဉ္စာ အတ္ထိယာ န ဝါ နတ္ထိယာ န ဝါ ဝိဂတေန ဝါ အဝိဂတေန ဝါ ကိလေသော ဓမ္မော ကိလေသဿ ဓမ္မဿ အာရမ္မဏပစ္စေန ပစ္စယော သဟဇာတပစ္စေန ပစ္စယော ဥပ္ပဇ္ဇတပစ္စေန ပစ္စယော ကိလေသော ဓမ္မော နော ကိလေသဿ ဓမ္မဿ အာရမ္မဏပစ္စေန ပစ္စယော သဟဇာတပစ္စေန ပစ္စယော ဥပ္ပနိစ္စယပစ္စေန ပစ္စေယော ပစ္ဆာဇာတပစ္စေန ပစ္စယော ကိလေသော ဓမ္မော ကိလေသဿသာ နော ကိလေသဿ ဓမ္မဿ အာရမ္မဏပစ္စေန ပစ္စယော သဟဇာတပစ္စေန ပစ္စယော ဥပ္ပနိစ္စယပစ္စေန ပစ္စယော နော ကိလေသော ဓမ္မော နော ကိလေသဿ ဓမ္မဿ အာရမ္မဏပစ္စေန ပစ္စယော သဟဇာတပစ္စေန ပစ္စယော ဥပ္ပနိစ္စယပစ္စေန ပစ္စယော ပုရိသဇာတပစ္စေန ပစ္စယော ပစ္ဆာဇာတပစ္စေန ပစ္စယော ကမ္မပစ္စေန ပစ္စယော အာဟာရပစ္စေန ပစ္စယော ဣန္ဒြိယပစ္စေန ပစ္စယော ဒုက္khappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ကင်းမဲ့ ဥသုံးလုံးစုံတဲ့ pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများသည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်ဘေးနှင့် ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi ကင်းမဲ့ ဥသုံးလုံးစုံတဲ့ ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများသည် nibbhayā ca ကြောက်လန့်ကင်းစွာ ဘေးမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဗျာပါဒသို့ ရောက်၍နေကြကုန်သော sabbepi ကင်းမဲ့ ဥသုံးလုံးစုံတဲ့ ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် နိသော ခစား၊ အကြောင်းကျမ်းမဲ့နှင့် စိုးရိမ်ခြင်း မရှိကြကုန်သည်လည်း ဟောတု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca accayantaṃ သင်္ကေ ထေဟိ လင်ကျက်သရေ ကိုယ်ဆင်းခွေသို့ လက်ဝှေ့တယောက်ဖြစ်သော ဤသုတ္တပါဠိတော် ရွတ်ဖတ်လည်စေ၍ မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi ထိုတို့သည် sabbasampattisiddhiyā လုံးစုံသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုန်းကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံခြင်းငှာ sambhataṃ ကောင်းစွာမပြတ် ဆူအပ်သော puññasampadaṃ ပြုစင်သန့်ရှင်း ကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe အကြွင်းမဲ့ ဥစ္စာအားလုံးကုန်သော devā စကြဝဠာ ဖြတ် ဗြဟ္မာ သောင်းသောင်း နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်မော သာဓုခေါ်ဆိုနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadānussarāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းဆန်းကြယ် မြတ်မှု saddhāya ခံ ခံရည်ချုပ်ကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝ ဘောဂထောင်ဒဏ်မရှိ စောင့်ပကတိဆင်ဖြူ ပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ခါမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါ ရိတ္တသီလကို rakkhantu မချိုးမဖောက်အောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင် bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်မွေးတော်ကြသည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာကမ္ဘာ လောကဓာတ်အရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ကြီးများ ရောက်လာကြကုန်သော devā နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် anumodantu သာဓုနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နှုတ်လက်သန်းကြီး ပြုပြီးလေသည် မိမိတို့နေရာ ဘုရားရိပ်ကန် ဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။